Phongni Longdang Tokbi arong Riso Nimso Rong Aje mesen pen kapejut. Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency kaparlo Longdang Tokbi arong along Phongni Riso Nimso Rong Aje mesen pen pechunpon. Bangso lake kedamtang aningkan pen Harlak PS angkang rong 12 arat chetongsi kapadopon ameilo. Labangso amei along alohi sarpo aman pen chetongdun Boloram Phangcho, Assam Kalyan Ashram lapen Karbi Anglong RSS kongchunbang Imlang Lumphui, Hridra Bharati, West Karbi Anglong akongchunbang Lipson Bey, Duar Amla rat saiklembangphu Joysing Dera lapen rong asar atum chetongdun pen alir arjam pidunlo. Labangso amei jasemet kapechun pameji pura Chandra Terang pen chipiduk ponlo pen mei kedo un ahut tame akehai Boloram Phangcho tame kachoro pon padolo. News Desk Report, Voice of the Hills. Tokbi arong, dak Riso Nimso Rong Aje pusi ingdeng hini, Riso Nimso Rong Aje 2022 lasonsi program latum kedengpon. Laso program along neliphansi alohi sarpo hisap nanghanglo, lasi neli ta nangchetong railo. Lasi ladak nangchetong pen neli ta ning arong piklo, ning sampiklo lang. Ladak ariso ejang atum pen ladak Karbi nim rokom kepangtangji aphan Rong Aje latum kebipon, ladak kepaphihup arat atum aphan ning keparongpon asai alangtum keklempon, lasi alangtum aphan neli chorolo. Ladak kevang pen theklonglo dak ke hoitu keduk kelak arat aise ladak ke sakori bakori keklem kethek kere atum le kedo adim ke kali. Puvoiphit setame ladak sai chotiki chot cho pine hanso arphek cho-e chot arat atum saidelo setame ladak arat atum aphan ketheklong ning karong dam railo. Ladak hem pine tinghop palok palak ba phelang ahem chot setame ladak kedo kethak abang chepangthir jar lasonsi theklonglo. Ladak hem karkok karphe pen kerim kebi kadokave lahai kasu harlung kechirim chibi ingthivet lahai asonsi neli theklong, ilong long neli ketheklong anta, lasi lahai ketheklong pen neli ning samo, mo non aphi jongsi ladak kedo ariso ejang non laso kepatir pipon laso ejang, ariso ejang atum jongsi ansose la kachingthurji aphan lahai pilo rong rup kepaklarji aphan setame alangtum jongsi klempon pulo tangte ansose si ladak arong chingthur alang asonsi neli mathapon, lasi jasemet neli ketheklong pen ladak ning angsam ke la ladak arat atum kechepangthir laso abang neli ning sampiklo. So, Nimso atum penang pen ingdeng hini lo, laso Riso Nimso Rong Aje katalon kecharipon alanglitum chepaduk pen. Pen pini ning arong abang ke ilitum dak ketheklong alangliphan Boloram Phangcho akehai aphan alanglitum pini alohi sarpo hisap dak kehang, lapen alangli kevang pen dak ning arong nangchepidun lapen dak havar arat aphan kachingthur avarsai alangli dak kethan tekangpon alangliphan chorolo. Lapen non aphi tame la Riso Nimso Rong Aje Longdang Tokbi arong Riso Nimso atum Rong Aje kebi along anta neli cherapdunji. Kecheng pen neli cherapdun, pen aro mo non aphi cherapdun. Labangso cherapdun. Rat sai klembangphu, mate ladak Duar Amla arat asai do-an setame keduk kesung aphan kemathaver nelitum kachinghon nai asar Lipson Bey alangli nangkachepadukjun ajoinesi nelitum ladak Longdang Tokbi arong along kepathu aklam setame longlo. Lason thakthaksi non kevangji setame ladak nelitum aphan open stage tame nangpiji aphansi alanglitum aphan choningri lapen nelitum kachinghon nai Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang sir aphan setame nelitum choningrilo.